Bw'Esabato engio mwanchu muligire bwetaseni kia Ndizi TV karibu sana asentunda ya kabere Amaegerio ye lesson chitarikinye cyumutinyu 11 mwaka wa 2023 karibu sana ime studio no tule amana balisi baito banyareko bagwikirana karibu sana Mauricia abanjwa n'abakwanira bwakiro bya karibu ase amangana atugeje kwigere kuruga igase studio yetu ya Ndizi TV. Asante sana Mauricia Dominic Bosire to sogari Sabato ya rengi haerete ngwarenga mwanaitu. Happy Sabbath. Yes. Na ndembi amona singincho yoko ngarigani. Karibu sana murigereria Sabato lina renge nyamakoro torogoro. So Pastor David Mose. All right. No tuakorete miroro ye Sabato. Bia mono kigima ngwereta maiga yegeta sendikia Ndizi gose. Sabato wipo. Antualia maigayo. Na ndembi amono. Yes. Gaitenga ngurigereri bari. Bia kigima tunashukuru sana twago ariganira senchiro boikirano inyora boigona bokubwatia amagira eleso gwetera semitandao yete Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera website yetu ya www.ndizitv.net rino nyara koba kwemanya anene igoro yali to kwariganiritie emambia ya bone asa utwanjire ebisio kurugoro Gorali tukoligima umurisa zedekaya embura yali gutugutukegima ubutukogima na bono mambe ya tuwaki andi nyasaye nabanje gutwiterera yes gutwigirira nata tugoto ebisebio embura yo moika rinde tobe very green in Christ. All right bimono kegima gusiyoma dasenire umurisa chinse monjiro bona gabakorera nga umugaso wagetekegima na kumetie embure yatwete ndoma dento na letengo tuire po nande ya tutuara ranga it's normal lakini yare gotua nkarora places siricire fratinga nande bakorera konya bagusabe embura nande stiri gegotwa nande nse bacha gotanga amafuriko na Mombasa na hali koranga asali ngora no muchanga nande nabo yatwete koranga jigari jiare ko bamaji mukuminga is this oranga duto seseni kegima maite yes maite mirima na mabonde yeke gutuga ige kurimera uchiro chegaria asenara ekwenda yatere maigo nyara ko bayekoreta omuchando omana gotera ngoro kwanya leko bukurwa sembe umurisia zedeka na nyara ko bingo kurigereria gosoko gotegera iga gogotebanga amanyete mangana magugu nebimelia kero umuntu umubusuria kenda kabusura nonde neraga chaiga na akabusura bya utuko yes timanyete ose ase obugima boito bwakira litukubuna ba Kristo obatero ko kero kende nabo kubwate mebayeno emenge chetoro timanyete gose na intu aso obugima boito nakiko kubate lesonire na mangana ye kene nye karomo na tungetense ya usurite mbuzengia mbe ya Adam asaitanera agate bubisi akabusire msirembe yes wane karonu baru aso bwato imbe yasaka bate moseberere kana moichura sense nuria agacha akabusire mbusembe ngatia kwigena nyasawo yone na barareta machi na bibwikaina mangana yanga nuria akabusura mabanjuri mabanjure ni mbusuru iri ntige koreka nobori ekiri getari obori ni ngano getari ngano na sobu mubo saitani ngochare bunarira ikariyo mubaso ekena dairira ikariyo mubaso aliya mababu sura na araya igana mabanje orize obaete gocho moerio gotero kwesta sadera gotaga pono amabanjura yatike tasi murwa irende goikachinga kichirichiri gasabono timanya kero onye kwage siro bali naga so bali nkari tuare kubikeru gwaijoriyo yes kware kwa enda mabanjure no ari mugondo ndiri moko gesa muri ko gesa mabanjure mogo sumora mabanjure ari moya rutangira gose moya sumora moya beka rokito ere chinga kichirigas yes tuliko ya ruzi pakaringa kichiri unless kwa yaro liriria na ande to kunyara ko yamanya yes ege kogera ngobori liria somoiri abekire na ryo komayangiri ni banjure ubona no kwa magogo atana iko kago kina igana bokoranga kina tebose na borobo na boborego na bokora no mo Kristo lakini ngige gocha ku determine chimbo
chimbwa neri no kwama kuri weito tuama matunda kitwama Mauricio tusangana asogo sabato chake lesson Baba Nyasaye bono nkwigire turi muikogo mochenu yotumuike usangamo na intwe goetanio nsat Nyasaye tuigiria sirire Yesu Kristo yiro motore. Amen. Asante sana, karibu sana sange karengeri kiago gwetera se namba ya SMS yirigago ACTV yago elinde tunyara ko batoko sanga twensi asubwamo lesson obokoreri bwanya sai no bokoreri asebono tunyara ko batoko ligire boni gotokare ase lesson ya gatano kigima tunyara ko batoko rangiro twensi asubwamo asingencho yemeremo yobokoreri tugasebanga igotoko nyara ko batoko sanga asobokoreri bwanya sai buna mwanya bantu bali banyara ko bagwitabirana amonerio gieri lakini ase wiki eye umwancho murigireria yotuchuko bana ndi tora chenche gia kidogo tora chire kabisa ya mfululizo ono ndo chega iga murisia okoranga egia chenche nchira geteiga kubatikana na ekerenga ekene ke wiki eye ekarego to kwanera igoro ye bitamero byokwebachera obokoreri ebitamero byokwebachera obokoreri nerengana tokareko batokorigereria nekerenga gitekerene kigima na se gitabu kya Yona ekera turachiko batokorigero mugano oyona ase gati ya bali banyara toko bakorangirirwa singencho yobo koreri omurisi umanyete egento nanya toko bingorigeria seleson yeye ntumanya bantu tokonya we yani the fear of the unknown ngakite kanarigirete mugano Yona ekina kinaro chikerororo asaba Kerokende kerato kurigireria anabokoranga Yona gakorangirigwa amabori na manga kweburia tari Yona bweka oise kurigireria abantu abanga se Biblia origire no nye musomo nyene gakorangirigwa ntu ochikorusia bana bane korwa senserio botomwa akonyara ko bakwirana ime yatenga ningi saini ingige kogera tingwenereti Abrahamu era of course ndo murigetie encherere tabauti kiagana atwarigetie asecho menya toko bweta ni liende lakini mibuka nera oro ya bakoreri bo monene ime bibi banya toko bakorangirigwa banyara ko chaka kweburia maburi ara mange kigima lakini gento nanya toko bingo soma ne kiringa gokorangirigwa igokorangirigwa ne kirenga encherende Nyasaye gakorangiryo umuntu tari kumurangirigwa saiga atorangirigwa chega ngabone kanyega guna to chaka muburinga ingi gakogerwa turangiriga goturangiryo to ne mission ne ria ne meroberi aturachikoba tokoyikera karibu sana emambie bono ekifungo gito gegotoranguru ase kitabu kiria Isaya nemo ekifungo kia gatano na gatatu Biblia gotabanga nyuma yayo nkaigwa omonene okoboria ningo ngotoma na ningo oranyare koba omotomwa oito ngairaneria ngateba naonde aiga ntome karibu sana Morisi. Asante sana erese ni ito mwancho murigereria kemungo geito ntwasaba tegotabanga ekero togosoa serese ni ito origererie ase erese ni ito igo yabwata mangana abere oyo Nyasaye monyono kugoringa ntagete kurigyo muntu ase kemungo geitekanene Yes ngongo toma aiga origererie kebunge kekorwa ase Isaya ekero tosome kebungo kerikia Isaya 36 yes ekero gosoma kurugorongo nyorurenga ochakere kebungo kia gatano goika goteberenga ngukwanikara manganabo mangana narabu gukwanwegere ase Isaiah's commission ogotumo wa Isaiah ngakera gotumwa mbe tosoma mangana yonsi lakini chisababu njiro chikogeranya sako muboringa mubono ngokora kintu kiki yes ngotuma temade gosongo chakere kuvuga gatano Morisi soma kora somegere tonyore flow ase omwaka oria omuroti Usia akwete ngarura omonene oikaransita ase kerogo kio bonene kio omo kia imokerete igoro egesicho kia nigo kiarenge kego kurura inse nigo yaichorete ase karo yonsi wetana na somonene aba serafi mbateneine arorokera oyomo obo nigabwate chimbaba isano nemo na kera oyomo nigo atubete obusyo bwaye ne chimbaba ibere na magoraye ne chimbaba ibere na ngairukera chimbaba chinde ibere bakarangerania bagateba omochenu nere omonene bw'emeganda obonene bwaye bwaichoire ase ensenki megefungo giakane amariogiayo
amariogi ayo korangerania koria agantengechia oboroso bw'emetobwa ya inse y'ebisieri by'ekaru nerioki rigaichora ime ase enyomba eria erio ngateba obobe nobwane ekiagera nasiririe inche nigo mbwate ebikoba bitachenegeti na nigo imenyete ase gati abantu babwate ebikoba bitachenegeti naende amaiso ane arorire omoruoti oyore omonene bw'emeganda. Ono ntotigera abu esome guchinse ngoteba kera abu guikereke bunge twasoma gitekenene aiga nyasaye ngotuma karumu o Isaiah ni gakare kororo borori lakini nande ni gakare guitabirana no botomuo na Isaiah nere ni gare tari omoikerano nyasaye gagotuma omonto tari omoikerano yes nera akora gento gike agotumeka bono tocha se story ito osa se erese ni itorero mugano ito monene nigora sekuru ase gitabu ge Isaiah lakini omuntu gutumwa iga gakoro kujona tuchikuligereria omosacho koro kujona asobo imemono nigare ngomubania ekara gosoma kuru ase gitabu kia Jeremiah 28:9 ngorora turi amangana ne bonari kugani kitogesome na ndo mwanchu morigeri koraga ni 2 Kings na kero 14:25 na kero kinaboko kesoma ebyo kerigererio rora amangana ayo ekero ngaki yona kora gento kieke yona koranga yona nigarenge consider kobo omubani orenge successive nando rangeire na nyasaye lakini karato guchikumurigira ibintu mbire to kurigereria nere ngo twara kare tima etibitamero twarigereria iga bitamero mbira kare gutwara bikomokora ta kogenda. Number 2 nkonyora turi biribi komokora nere buna mwanya bantu uira enjirende ndire wonse buna mwanya bantu areire soma ngike bunge kitorara kya Jeremiah 28:9 28 kifungo gya kyande Biblia otabaiga kurende igoro ase omubani okobananga omorembe nobe amangana obubani oyo amangana nobe amangana obubani omubani oyo kara ikera nigwe lirorio oyo no mwanyakene naende namanyekane nga ekene omonenere omotomete. Amen. Yes. Mubani onde kwensi oli gotumwa igale gotumwa erie ikera nigento kieke amangana akwana na yona nere gotumwari amangana akwana ikirane aikirane nere gotumwa kare lakini Jona ngorra tukari nere kako twaro obwoba bwaye tuchikuburigereria ntuchikurigereria obwoba tuchikurigereria mangana igoro ya oko tai misconception ose ngaki oko ta twaro kumanyokuya timati ose na beke usikia beke tebo lakinto kebeke bya amangana ya tuchikurigereria igoro ya Yona was a successive prophet lakini akaroto kumurigereria se obobani obobwaye kurangarirwa nigakare kurangarirwa ase chingaki erebwe ko monyene nera gwe doubt buna mwanya bantu uko bugange emirime nera ogokora igo igente gitangani tuchikureria obwoba buri bugotoka tuchikurigereria enjira tutari komanya ebintu bya yani uko kemwanya bantu uko ire bintu bunangaki enjira bire negento kende kia gatatu tuchikurigereria ekero nyasaye gototoma yes ndira gototoma twabuga ngani ntumwanya bantu goikerania gento kieke emeremo ya nyasaye yes negento kende kia gatatu tuchikurigereria ngaki inkige kogera Jona gokora gento kieke akobwa kwenda senseria asato Piamono kegima omorisia sing introduction eyo enkia ekerenga ekananga tonyira kwa bato kurigereria no kurigereria nga ntorigererie korwa se Amaegerio ayona ebirengero bya Yona igoro yebitamera no korwa egereta nyara kwa wikirania emeremo yaje na itunga mwanya banta asobokore wetu bakira lituko tutegetito nkorigereria toro mugano Yona good lakini bono tutegetito kole reference na into asobokore wetu bakira lituko nga ine nto bate bitamero binde kero kende asobokore wetu taranyara kwa bato wikira karibu sana Morisi igo nare okwananga ase gitabu kia Yona tuguchikurigereria na mbeye mo ase Yona yo igekera gutumuguchia sense ya Nineva
omochioyo gani gobwata abantu ababe abari koiba baita bakora obunyaka baurereria baitera amanyinga egitabu kia Naumu isato ikamugo gia 19 yagateba ng'a omochio ni neba n'omochiburi ngi gugwitera amanyinga na botambe kero omonto agotumwa yona buno omonto ekera akogenda akorigereria ng'a ontoma gochia ase omochibu abantu bagoitera amanyinga ekeneka moki ebinto kiare kogera Jona atake gotama tagenda ase omochiuria namba 2 ekero omonto agotumwa natagete atwara amang'ana akobwatia amanya goikirania okogani kwa Nyasaye amanye ng'oyo omotoma igarigiriti kuruguru namaete chinkoro chia mwanya bantu na negere namaete egekoera amotoma gokorire ase egitabu kia Zaburi 33 gochakere ekebungo kia ye 13 goika ye 15 egoteba ng'a omonene Nyasaye igarigiriti kuruguru na namanyete ekere ase chinkoro chia mwanya bantu nero gochionja onjirori ochikora bunaganeti Zaburi 33 kebungo kia ye 13 kogenderera Jona tamanyete ng'omanyene chinkoro Nyasaye iga amanyete ng'a ginkogenda oninche gochigokora emeremo egento kende gokorigereria ase omochio ni neba noyomo ase abantu bari barenge bororire rwa Hamu abana ba Hamu nabo bachagete amaruoti omotang'ani koyachaka oruoti bwarenge ase Babeli eyokorukwa Nimrod ekero Nyasaye aseria abantu korwa ase Shina ari Babel Nimrod naenda akaira na akagenda agachaka oboruoti bonde ase Nineva omochioyo iga abantu bari abasiria naye nero ochagete Nimrod akorwa ng'arenge omotwari a hunter iga ebinto are gokora nigo biarenge complicated n'abantu abachete Nyasaye binge Jona gagotuma gochio akorigeria emichi ya Nyasaye chinyinge naende orora abantu ababe egento kende egitabu kia Mika isane kemugo kia gia 5 egoteba Jona igaro omobibrania n'abasiria n'ababisa bona atumwa chikorandiria ababisa These are excuses. I'm talking. Omonto otumire gochia saba bisabaye. Enkoro yaye. Igekogera kuobo. Ngaki nkogenda saba bisabana ngikorandiria abantu. Thank you. Iyi ni excuse ye kamonga inkia gochia saba ngaba. Obwoba. Namba 2. Na egento kende. Jona atagete ng'onyo omochioyo okorira amabebuna onyo gotumugochio na amaete Nyasaye no yobobwanja na bara aonchoke ababiri ekera ababiri ng'aki akororekana buno mobani ng'onyo babiri akana chikira tinkogendo ekende Jona no muntu bogosaba no muntu moigweri lakini nonyoro moigweri terengo omwekanyi asobogama bwaye tamanyete obwanchani bwa Nyasaye buri bokorenda bogwechanira omonto okorukwa omunyabibe Jona tarwete oguma bwaye buneke ngwanso buna Kristo arwete asokoriyo omunyabibe yategete ebintu bie bikera nenga nje no mobani kona akwana ekegoika kebe ase ebintu ebyonsi gokorigereria okobeka amo no anekero riria airanire agocha kogenderia kabire moto gocha korigereria ekero Nyasaye abira abantu bari banine batanga nagotebeti ng'a naburigo igo bwanchani bwa Nyasaye buri wimeta atagete egento nkeri ng'aki ekero chiesa chitasenseyi omonene egekombe kia mbere ire kirito kuranchoke rusi onyete kunyareka no gwanje kwao gokoreke Jona era tatageti ogwanje kwa Nyasaye gokoreke kiate kwaye gokoreke iyi nere ebintu ebimo byebintu tokorigereria asobogima bwa Jona pia mono kegima tugosukari ng'ane rimwe tumurisio kunire ase korera igaria esementagani kegima yes ntangani obwobe gento yakogera no nayo tumugochi asomubisa no tuwaro obwo onyemusa buna onyemusa
ya tumatu kuchia sawa bisa ana tuwale to bwoba there is no that fear ikocha naturally asumo Kristo ngaki nyasa ogotomira bono igoto mochi korande timati gose labera toke totebe for example no bwato mu biso omuntu oyo mweta ina nera kabisa na ndakonyore kona bana bagugwita timanye tinga kiorate ne nabo tigatora tumeke example one ya to bwate chinsi chigorwana Palestine na Israel na Palestine for example tumwe koru Palestine oyende Israel mwana bwogo chikoranderia amu Jerusalem watabanta abanandi na bwaba kioro choko gendo. This is the fear that he made him. Abantu abade wakurueri timatike usingaki abantu barenga abatindi timenso banya koro muntu mutindi. That is what is making Jonah kororanga the best tigangora yendo kieke tindi kuchiari egendo kende no na ekolebeke situation ya Jonah abantu abare kurueri. These are your enemies. Bakororete irinonga umuntu yo aita gacha go to spy agera koreki bachigo to ita ekakora you are enemies ngaki ngogenda kuarenga in this country na kiako gara gotebenga in any asekende kyons kelito gokora iri kurusio bwobo fear yoko kore mermo ya Nyasaye ebe na sekanisa kutwara torogwo kwanyora anya no mulisia no bwato mulisi ko minyokanisana so correct yes gose ba shiriki gose some members gose there are some people mo korra so correct tari ko kero bokoreri yo watu waro bo akora gento ki waskama akego mulisia ibike so bwobo boiga amatuka etire abantu baitu nebisa kubiria bagusi mbanga ine n'abasigizi bakangana n'amasai bakarwanire babu n'ekimbibi bono gwatumira kurwogende busigizi korandi omanyete nga bagakora n'umugusi ntwaruwanite n'abarabo uzi gwakire masai mwaruwanite bono nawo gutumoji korandi question ite ben kong yeko irobi bwa Nyasaye kuna cheki na nganko gendande aba maye gusama binko gendande. So this is the situation that Jonah was. Bono na Jonah nere nguikirara stoko gendo mulisia litukuri ko bwadire rero tabanga ebitamero beito ebirengera libyo bolimo misconception ebirengera libyo bolimo Jonah ekera ago that is chapter 2 of Jonah. Jonah ngotamari ya utamoji Tarsis ya utamoji utamari uchi Tarsis oikire mari melindo ya chakire nika utume ka this opportunity ko batayinga Nyasaye orori ontoma nero kogero this guy bigocha Jonah niga kari gutwara misconception yae korengera ringa bakonduta roche bono baraba twara marembe bagendere jengore gendo kike nkubono tigango yako garatinje tiara misconception atamanye tinga Nyasaye era nabwate birengera bia tigaso mama nganara Jonah could have used this moment to tell them about the true God, but instead of doing so he himself proposed that they throw him into the sea. God used his mistake to make him consider and turn to him in prayer. Aiga erega manyete bono ngaki niga akururoche akora gendo kike ako lakini yarani Nyasaye omanyire gutuma enzu yamumerire ngoso akari menzu akari men ane no akora gendo kike aguchaka gonchoreria ne birangara biana kumanga Nyasaye tari muntu to gutamanya Nyasaye Nyasaye no are everywhere birangara itunga biriota ngaga abona aro Nyasaye tando yes na bongo kora kende kyons ikento kende like Jonah we can also have misconception about God that can affect the fulfillment of our mission na intu na mwanya bando minto kibuna biye bibono ya for example tora example yes we must seek our salvation and separate ourselves from contact with the sinners. Now sometimes to kole iranga elio to nyara ko batu ko nyoro buruti bwa kare na kare gosu to nyoro buruti bwa kare na kare the only reason to tora kore to nyara ko batu gusanga nabanyabibe yes that is misconception
ntogwetanga na gendo kieke n'abanyabibe ntoikaransa n'abanyabibe ekogera abanyabibe nabo baratwaka na intu tonyore twabeire abanyabibe bono ekogera ntu tuikire gotore. That is the misconception togotwara egento kende ngeringa ki ndiro kwenda korandi kwa buganga ebibe nayo gokora gento kieke nayo gunjora abantu mugonjora abantu naye gusinya sana. Those are some of the things yona karagenda ikia kokogenda aekerare mari igabugete ngogonjora none nkore ya gogonjoka nayo kuyonjora. But yekero aikera that situation a condition ye yokoba imeyensu no agonjokera igento kende ndire to gukagera nga success ya mission yeito. Yes, Ige go depend on ourselves as chinguru cheito. With our power chinguru cheito ne gokora woito twabwanga nintwe togokora ebintu byakora gento kieke toikera ontai yo no ene kanisa kanisa yete gokora gento kieke ekogenda. Yes, Sometimes ndire togo kobwanga tokogera emereme yaba egento kende twabwanga erikoba successful asemere Nyasaye botambe nigaramo na into na kiga kogera go kore kwerende twebangandire togotiga Nyasaye twebeka self yaito twatiga Nyasaye aria twagenda mutu twabuganga na otore na gento gieke na Nyasaye. In other words, Jonah the same way Nehera was traveling kabugetenga na bagukora ebintu minus who? Minus God. Piamono kigima emambia bono linet monte agotabanga no are imeja Amaegerio kurwa chinsemo cha Mombasa Kongowea gotabanga aha tutangalia jumbe eyo edindira temo kurwa chinsemo chiria cha county 047 in Nairobi gotanga no are imeja Amaegerio no menga kuruka jiado katia bande abange narega iga okorukwa comment gite yango kirikigima abalisa gotanga beneri na numba kurwa chinsemo cha Kibirigo gotabanga Sabato ingia emambia bono abalisi enchiranero turanyara ko batugwetanga na into tito egera gose tito esomia gwetera senchire obokong. I think igasege songa bigatanga maete nani yona land in a very hard way gwetera ase komerwa akamagocha bono ko enchiranero obuna mwanya turakwana ngani yo turanyara ko batugwetanga gosoa no enchire yo yona nyara to ko bagweta egende kikwabori okubori okwo anta tukorigerere kurwa segetabu kyogokora kianda. Yes, ekebungo kiege ikomi kogenderera Saulo ochandira abachindi ba Nyasaye baumire na Yesu Kristo muborire Saulo nkyo gonchandira nero mubori omane naye ngungo chanda ninje Yesu Kristo Nazareth mukagendo mujode meskini gotebe yagutungite gukora Benjamin fast form ekera matei boigo asenta tukuriye go focus ni kumungu yiko amanya guika nyuma ya matukata tugakonya gusaba kurira Nyasaye amanya guikira Anania musombo yurenga asumuchiuria ode masiki amatebi Anania naonda manene genda aliase agenda mutumu guchiese nara gwo sumuchiuju omaitese nyumba ya Judas ase enjirerie ndonge okuruku Saulo okororire na gutumire guchia Saulo mubikira amaboko omaita nani agaonchekere Yesu bonero tegata tebere Yesu nga omanene na iguru muntu yu chanira abantu n'umuntu mubi chire nguma arari wakwana naki ngekero tukurigiri ngaba abanyabibe bona aroche naende ngakingo tumuguchia so munyabibe ko muntu chandira abantu bomanene nsange nere no manene umanya kurwo matebi ngategerera iga oyone kebekirukia nacho so me kevunge ke komotiri mbokoro pake ke komena gatano oyu no manene agukondera nania ikomi kefunge gatanga korekia ndike muje ona te to focus as excuse chiricheito na ekero tu atomiru ngakire to koragiri kurigiri guitu koro kwao tote ikobori ngoyo ntuma mbirengere kia bwatumanya kuntu boguchia sa seda meski na rengeo omorokiwa orekoroko Anania omonene akamotebia se okorora Anania ere akairaniria omonene na onde aiga omonene akamotebia imukogende enchera eria ekorokwa
enyomba ya Yudas omonto korokwa Saulo otariso rora nao are agosaba naere ase okorora ororire omonto korokwa Anania ogosoa akamubekerera amaboko okumubekera amaboko anyare korora kurende Anania akairaneria omonene na igure korwa ase abantu abange igoro y'omonto yo buna akoreire abachenu bao Yerusalemu amaba mange aiga nigo are nokobwa korwa ase abakwani abanene asibe bonsi abakorangeria erieta riao kurenda omonene akamotebia genda ayeriuka ekiagero iyo nomokore rione omochore aire erieta riane gochia ase abantu bebisaku na ase abaruti na ase abaisiraeli korenda omonene akamotebia genda ayeriuka tegwete abwate ebitambura abwate n'omonto omobe ngakibona ogotoba gochesa omonto omobe korenda omonene akamotebia genda ayeriuka bona ankere naki nyasaye oito ase egitabu keria Saburi twakwana kare iakorigereri koruguru namanyete obare bore ase chinkoro chiaito intwe abanyabibe naye namanyete emerobiri yaito korwa omochakana ase egochikoerera kago gotuma gochia ase omonto abanto nkobori bari ng'a ekenyoro keria nao naigwa abarogi basambwa bagasambwa abaibe nao bare ebibago manya gotuma gochionga nao ngochikorandi ebi neimo bia ebinto biobwoba abanto bagotwarekera atomi gochia ase ekenyoro kebwate chinkuma chimbe bono omonene nkeri ng'a igabeka ng'a genda ayeriuka nagotomire egekoerekera agogotoma naye nere ogokurwanire korwa ase ababisa bao nere ogokorenda korwa ase emechando egocha yona tamaete ng'a omonene namorende korwa ase emechando echi ekero riria agotama oikire omonene omorendire oraririe amang'ana abanto bari omanyire konyora ng'a abanto bari babekire chianga chia echigunia baansire korera obosi bwa Nyasaye okorigereria omanya koimoka ogenda gochia ase egeturu igoro ikaransa oo oansa korarigereria ng'a tigangonigereria ekegenderete omogonya nene ng'a omonene obabere obogima obo nabwo boria bwa ebitambero biri togotwara buna abanto ba omonene igo in other words riswari erio kwerende muno morisiera neiri ng'aki sometimes chinchera nechinyinge you can run in a hard way nande naboko batorani in a what in a soft way naboko run in a soft way right. So in other words Nyasaye nabwate chinchera chinyinge agotumeka lakini mwanya abantu mono tigatotebekene twanarire gosoma ase enchire enkong'u twamanya gonchoka yemono kegima emambia iyo bange bari koinyora gosaba omanyete nagira kinata omulise ng'a ose korire omugano oyona na oritwarigetie chichumangi bere chietire o Ibrahim na bere ere yani tabauti kabisa because Ibrahim eraga korangerigwa nigo agoitabera na kigima nonda na gukora kina kubata lakini bano bagogenda asaba bisario kairo tachiete konya kobori kende lakini gukurigereria ase yona amang'ana ario omorisi abeka ritang'ana ase egetabu keria Jeremia 8 konkogenda gokwana buna omobani o Nyasaye abanto goika bamanye ng'a nomobani okwana abwate selfies eyi no oinche yemono kegima sanga that self yani litukoka false view yani okorokubi naende kagotomire emeremo ya omonene nokuonchoka kwa mwanya abantu omonene ase amatuko onsi tatageti omonyabi basire amang'ana are goteba ng'omobani gakwanire ng'a goikaikerane naende ase egetabu keria okorokogia Ezekiel 13 omonene agoteba ng'a omonyabi kare aonchoka atiga ibe biaye aya amagega akwibwa ayaiga yona nayamanyete yona ekero agogitumwa Ezekiel obaire omobani Jeremia nomobani amang'ana ayakwaniru Jeremia ngocha ari motu nara aya gokwana na Nyasaye tana kobisa ababani baye ekero akobatuma namaete egekogera abatuma naende ekero akorukia obwanchani bwaye embwi yaye buna ekoruka ase egetabu
kia Exodus emerongo 3 kamuokie gia isane gia gasita ne gia saba ya tenga no muororo no buyubu bwanjani igaichire na mabeba mangi igaichire no igaichire no bwanjani butari koera bona yona akuriringa obwanjani oboga bwaetani papa si tigatembe ka practically omoibi obwatirwa daite tomo ayabuna mwanya bantu ayabuna church totebe na aye church let me put nyasabe nganero mona chiki bano omonye omoibio yo chire koti otebira are kene pi ngabere bibe na koreta mamocho ne kene pi church ama mocho na korete naye lakini naye kwari kurwanira uyo itire inche totebe na kurwanira ayabuna church oisa korra this is the situation jona nerare ime una mwanya bantu he was expecting na mwanya bantu to korra ango muntu yo gasibu mirere bose nera kore gento kiek aitu nere he was expecting ye church to tebe unyasae nera kore keria kore gento kiek atebete esinginjo ya mabari bakore gento kiek bakore lakini nyasae no mulisi ate esinginjaro muyabwa mabera right akamanya kokora keria Jonathan gorte ndukie na benga bune chachi etebe ngaki bona esinginjo kwa koni besiri nkwa muidete bona na gosiboire kero kwa koni besiri nkyo takire gokorerwa siri chiko waberu ya lichiko liense siri gote bonye kwa manyikana naye go itoria na ndi kwa muite kene nkyo gokoro igesibo gusoitu bona ha echaji manye guncho kora basad niete benga na bokwaka kiritago kora boyo na bo muigwana nitenge kene na ruitete bono gana ndama gotemango muntu na musiboi the same scenario jona kwenyorara kwenyore pemono sana kerengera kyo kirabo kingainde yona karoliria buna bono ngana nire wakwa na kare ekera ko ari asopwato bolimi asemerieria ndute yasai aligiriti yona anda akaligeria abantu abaiga Bw'Esabato bago sasi manya sei chinde igo bamocheranga aye ngakioro chengo kutore ngakia yokirete igokirete ka yokuru na ndenga yogochia mondo kiore yona batebinga inche no moibirania kwigenete nyasaure iguru tibagariria abwata abegirie kinyasaure iguru agokora tari tumege egekora bamatebe tinga saba tachieti go saba nyasaka ate ne mberi teba ngaya inche nare gotamakuru asari ndute rochiri ndebego pago kuminga nyasaure iguru obwate chinguru chichimbe chineroreta ya tigango turatema ngo tuikintu baso itumuntu nyasawe uyo nyasawe igurigi nete bago jigotema igasinya akama watenga inundu teroche akamurta puna bamu arutuiga ensega kira bakamanya kwigira ngando nyasaye chitugo sabanji ne chinguru nyasawe yego bumuntu twaruta ruche ni gabwate chinguru akamiss that opportunity lakini nyasaye akayitumia akarandiria abantu abaiga batamumaite nyasaye nababare meri na ndega saba nyasaye nero go control chimbeo nero go control ibintu byonsi atongete nero bigambiriti murigererie asoko ogotebye nsonga moire pakengegu umuruke nensu ekaigwera intumwanya abantu ndoko igwera lakini yesu ari kaigwera ekamoikenge gwekamoruka dechi mbeo chirichiare ko gusa nangana bachitetekerege tukiare gusarika jigakira abantu uri bagasoka ko kurigereria asamangana aya nababwika inenga kiri yesekarara asobwato saitani oretire merindo ya minyokire n'abantu batabiri ngomane to igwechana ngango kutuliga agatina gateba embeo tenena densiga tenena ikobona nyasao yo gututuma nyasao rendete nyasao kugambere chimbeo ugambere ibintu biri byonsi atongete nabiro bibya mwigwera na inturere kero to kwigere kurwa ntotegete to twigere kuigwera nyasaye buna obutongi bwaye boko mwigwera yamano kigima ekira togena tokoba tokurigiria igoro ya yona omweri ento tebenga
intumanya bantu ngwitebera na tole una Isaiah nyari to bagwiterana gatanga nonde gaiga nkoreki ntoma kero kende emambia bono gina gyochikoba ekerenga ekenene agati yebitamiro boigo biarokanete ase yona ebikorokana ase monya bantu litukaserinde nogotatwara libaga timbo atiga timbo na tokorokanga timbo ati chinsa iga ekero egetamere kemonkelinga ekero mwanya bantu togotumwa gotwara turichi bitamere bingi ionde bisi merimo mbwate ne menge tingo nyare merime lakini ekero jona itaberana ensu ya muruka aika sumuchoria igagotumeka matuko amake atakeiro muchori no manene arwende ko enda matuko atatu abwene ko enda matuko atatu kurwinsi nyabakensi lakini it took the shortest time ngana lya nyasaye lyakoro yintu kike likagenda likamenyoka in all those places omuchumugima ekero lya minyoka omuchumugima aiga tosome Jona 4:2 kiegotera Yohana inye kifungo gya kabiri Biblia goteba iga elio agasaba omonene agateba aye omonene ine amangana yatari yaro natebete ekero narenge asense yane naende nakio kiagerete ngatama gochia tarasisi ekiagera nigo namanyete aye nigo re nyasaye oichire no buya na mabera tori omwango bwokoba nenda mwamu na obwanchani bwao obonene nigo ogenderete botambe naende nigo ogonchora ebirengerero byao toko bakorera amabe. Jonah is becoming judgmental. Tayuma ete no nichinga kichiane na kintata kirete kuchisali gocha egekogera ninko manyeta ya nyasaye. Aye nyasaye bugogento kieke bwa mabera aye nande ubwato ubwanchani nabona amanyete ngangocha nande tuko babero. Yani you can just be able to see. Yes. Ebirobia na saria nabona amanyete na kinale gutamera excuse. Yani njirende yona akogechiwa nyasaye igana nyasaye obe ano nyasaye kale korete omoko omoko to li tigatoro kali sos li ke toke ko moko moko kakina bwango iga kaikaranstari okamutuba akaigori konda ligaso agati nyasaye ngo moigeria kale resen goetera so motoyo yes akala moiri ngabona you fali yo motoyo kobwa abantaba bali moyo mwanya bantu umutekerokwa akarra bubi goetera sumutoyo Jona igerenga ki mwanya wante bara ba muimu gwetani ento kike umutoyo wara gora ento kike kwale kolera egeko geraga isaranse talia I think timanye tiakara kwa tegire goseni timati usoburu tubwanya kobe kusino bo gwategitare ngai mogo konga kuru mogo tamare mwendare egeko era magana na bara soka ba yes mwarigire ringakia gukora gintu kike yakwenda guchi ngakia kuripuka gocha igoro no the same Jona kaenda iga ngudo jinga nige tunugura ikaranza yare tunugura akara ikaranza garigire tio muchori ara no gusira to the surprise yakanyora nyasawa ndaba unjukire nyasawa okorere gintu kike obabeire akarara bobe sometimes indiro kokore meremo to your expectations dirimna kwa baranderi nasango baitare nuna abanyaka nini abanyaka bagonjoka bagoche kanisa ande kwa bachakanga au yo tabwana tingamanyikane no munyakolenge tabwana ndiko barari yes kanisa oyo no moroki ta na unjuke tajite kanisa tabwana ndiko korage ndiki tabwana this is what was happening with Jonah. Jonah was singanjire so mamangana ya the plant leaves. Jonah is happy. The plant dies. Jonah gets hungry. People lives. Jonah gets hungry. People dies. Jonah is happy. Jonah egakogera ububani bwaye bwakore nduki mwanya bantu nabenga kelikuate byo muntu ngayo takore tiga kukwataka wa expecting a kebe de hope kelikuate bakekoreki kebe bo inki
when God opens the way for the accomplishment of a certain work and gives assurance of success, the chosen instrumentality must do all in his power to bring about the promised results in proportion to the enthusiasm and perseverance with which the work is carried forward will be the success given. God can work miracles for his people only as they act their part with enturity energy. In other words, sinkinta itakotera mwanya bantu ndiri tukugani gukora emirimo yaito nokugani waito. Yani ogotaka gukora ebintu n'ekinguru kyangu kiyago n'ebirangara biyago tweba kubeka ebirangara bya Nyasaye into consideration as ebintu biri byonse togokora igo ingogokora emirimo Nyasaye. Let's give God that chance akore emirimo ye nakigekogera togosoma iga experience kiayona na intu no mutoria na intu nabo tutakeire asa abantu aba barasense na intwe tofali omwanya abantu bonjoka kubwa kwa churchment biemono kegima amange tuasomere igoro ya Yona emambia bona timaitia yu mwancho muligereria kurwa sogera to kubwatia Amaegerio lesson mambia bona gerikonya rako bagikuigira nari gaiga okoro kwa jaki na kibononga yujumbe yagenda yes nanyolera ata happy sabbath amisi amona balisia imega taseni Ndizi TV awata bakoro kwa jaki akwenda to kubwatia murobero ko chisemo cha kiubara awata ngatuko ndani yumurobero awata ngantumanya bantu nigo tole buna Yona igo tokweba nga Nyasaye igo amanyete kirigento nandi garigirete kirigento gekorekana ase obuiko bwense bia musara jako chisemo chiria cha Kiogoro chi SMS chinde chiro charinge gaiga chinyinke kigima ase bali bagenda ko comment right Omosa na kororire asante sana Ventra Henry awateba men watching live nonde Ocharo William watching live rujisa mochia sensi Kisii lesson engiya kigima ase obugima bwito bwe manyabanto abutogera tokobato gutwara ebitamero litukwase linde tonyara ko batogo ikerania chira chomoneno itu Nyasaye tigatokonya to echinguru galinto nyara koba togotena bene na guikerania eganga ya Kristo tutumira. Asante sana Joshua Monguru Ishmael korochisa mchenya tieko milimani kinyonzi agoteba nonde metoteka turagenda somo timoko omwenge kigima dokora na kurire tole ensemo angiberiga chiatigera sopenge kabisa ase okwamerania wendreti ase emerobero nkati ya boigo ebitamero okwamerania ncheragete ukoruterana na boigo nyara ko batokoliria nsemo mwere kigima naonde igaiga ntome nero engana erachikoba engana yogosemeria engana yekurate gosekuraterene ase lesson e togenda somo timoko mwenge kigima kira tokwera nango sanga tole amunaye ensemo iyo mwerio ya Amaegerio lesson. Ndizi TV Obwansu Gusii. Negenteki ya konyori bintu byugutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byugutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose.
ekerole asumu chibwogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigekonia chi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard ubuna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya naboko bakresime asikinambechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko imeyandizi TV. Nyabeta enyagitari ya World Fit Health Center ije gutoka imejumbu chukisi nige kurwa bokorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge.
so na kitoko kero monta chiro bisi ito toko make sure nga twa device nutritionally nga kya kwirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. That any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yemete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari, arthritis, ulcers, asthma, amarwire ya komentaba gakachinguru chugosacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia oburwire bwa sickle cell anemia ayugutanko oburwire bwa kansa boigo oburwire bwa prostate asabagaka samaliyetanguru Duncan Malita Mulias gonde omulisia w'ekanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Ever Health ya chire ase Kisii igona atendete clinic kyabo abosongo as family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolegasiane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic Ever Health ga bosongo ngaira mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase Amaegerio Family Bank second floor room number 07A. Karibu sana Ever Health Multidynamic Kisii branch. Sound health as part of financial freedom.
Gusii TV. Obwansu Gusii. Biamano kegimo mancho muriria sentunda ya kabere Amaegerio lesone mambia bono astogene tokoba tokurigiria ebitamero ebyo byenyere ko bigototanga una intwe mwanya bantu goitabirana amo no korangerigwa elinde tonyara ko togoswase obokoreri ase mambia ya bono tonyere ko tokurigiria omugano bwo omokoreri oyo mukuru kuyona bitamero kia bwata MNP oise kurigiria lesson iyo nabokoranga it is coming at the right time ne chingaki yani ya chire chinkaki chire chibwenerete intwe buna abakore bo moneto bwate bitamero maite nonye mburengo chire yabe bitamero bantu mbale batari kuru nyumba because yembura rero yes ne tabe mburo bokendo bu maite mburanja yes in fact rero oise kurigiria no aje kanisa abagoikerana mbaro wa planet konyorwa senge Sabbath school tachi koigere lesen tachi kopoli guri swali lesen na kibonese yakenda igatiganda buta kiganchi gwikira amarandioka ngati bitamero bike lakini rende nabokoranga na kali go to affect aso kina gwitoke moika buna rinde nere yona nyarete kobaga kuri bitamero buna ebyo ukwamerania utagwenderete ngororo no kunsana na buna kwasa chikanisa chetu okonene buna tore so buguma bwitu ndo bwato kwamerania lakini asigetabi yona kwamerana na Nyasaye tuli asigetabi kia yona yinye cyakire kibungu kia gatatu goikikia gatana limo yes tore ngubuna yona kwamerana na Nyasaye Nyasaye bwabira abantu bari yona takagirite ngamba birwe asayo aye omonene bono nagosoroire nga orusieo obugima bwane ontige inkwe ekiaga nigo erebuya asende gukwa kobwa kogenderera koba moyo elio monene akamuboria ine igomboronge ogokora ase okogechigwa igo bono yona agasoka korwa ase omochuria agaikaransa ase ensemo ya mocha yomochie agwo ekia akayagachira ekegutu agaikaransa imeo kogenderera koganya arore ayare gochia gokorekana ase omuchuria elio monene Nyasaye akameria omobono ogakina na yona akagenderera inse agakenderera inse yaye agatimuka korwa ase okorosa kwaye asa iyo akagokiwa mono no mobono uria soma paka ikianda korende lituko lia kabere mambia Nyasaye agachika likonde likalia omobono uria elinde ogasusana ekero elioba liatire gocha igoro Nyasaye akarenta omwaga okagusa korwa mocha orenge no mubaso omororose na omobaso uria ogasamba yona bobe aso mutwe oika akagireka elio akagania akwe agateba nigo erebuya asende gokwa kobwa kogenderera koba moyo kiakianda korende Nyasaye akaboria yona ine mboronge igo aye kogechigwa ase ng'encho y'omobono oyo yona akairaneria akamotebia nigo inde noboronge kogechigwa nonya ngoika ogokwa igikomi omonene akamotebia aye kwaroreire omobono oyo amabera nonya tikwayo chanderete ase ogokora emeremo asoro gose ase okoyokinia nigo omerete ase obotuko bomo naende ogasira ase obotuko bomo bono gokurigireria yona meye birengereri bia yategete birengereri bia bigenderere na Nyasaye nabwate giategete kigenderere expectations tanga muna Kristo tanga tari ogwanja kwane gokoreke ogwanja kwao gokoreke asobwo mobwitu bobokoreri oyo totomanero bwatu ogwanja kwego gokoreka yes na Kristo chete orenchera ekene n'ubugima igachire ngakera ringana
tuburi omonene ngendo kitogokora. Yes. Saulo ri kwa mbere no manene kero baumirana na Yesu ogokora 22 turiringo ogokora 22 torengo Saulo ekero baumirana na Yesu akumuburi nga Saulo nkyo gonchandera iga. Saulo nkia kuburia ochakereke ngo kia gatana kabere 22 tutigari anyuma tugunga ngaki Yesu akubona Saulo na kia kwiraniria tugende ngo nkawanse nkaigwa eriogi rigontebia Saulo naseki wanchandire nkairaniria naye ngo omonene agantebia ninche Yesu o Nazareti oyo gwachandire oyo gwachandirae na baria barenge amona inche mbaroche amasase aria korende tibaigwete eriogi rioria ore gokwana na inche komi ngaboria ningi ndakore omonene agantebia imokogende goika Dameski awo notebigwe onsi aya wachikirwe oyakore bono moise kuriria saba babere Jona n'umubani otomirwe na noma n'umuchika Saulo no muntu rengike bagoge kurwana Nyasaye omane no morokeire no mane na orokirete Yona omate Yona musombone na gutumire. Yes. Saulo orukironyo rengare gochanda abantu bomanene bone question yene na buringa Saulo inkyo gonchandera Saulo bol naye ngomanene gochanda ninche Yesu Nazareth Yesu nere bweka omoturi itu nere bweka urukuru ku Yesu Nazareth mbarenga abantu abange barukuru ku Yesu lakini mbarwite Nazareth igitabu ekero kurigeri igitabu ekero ko soma se Biblia yokonye igitabu ya Zakaria gikorunga enanyemika mini egatanga igaro gete koiburu ku Nazareth pone karaga tayari gete koiburu ku Nazareth igomba amatengo motori na akoro Saura gaikiribenga ali aba bane bakwonete nga neru motori neru uyu akamanya koburi nga naye inkibono ngokora timoroje kiarenga senkore ya Sauro agiekanya akana chakore ekirugwanja kwa Nyasaye asubuga mabwoite karo Nyasaye turangeirie puna naenda arangeretie omobanito kuruka Isaya igendo kiaga niguo no gwekanya Saura akabori ngendo kingokora omane na akamategenda ningotebi aya ngokora gukuri birumo bwa Paulo bwensi igago ikabagaratie 22 kemungu kie 20 tenga bono tali na abambirwe amana Yesu Kristo bono tali njinde moyo Kristo Yesu imeyane ihubu mabumuntu tomirwe igo tuwenete kubiko bugomba bwa Kristo Yesu koba mutwe ase bintu byonse egere tokore ukwanja kwa Nyasaye ese mende ya yo maelio na onda omanene ntuma ekero kwana kiriki na ngabono na abambirwa amana Yesu Kristo omanene atara gutumige ndokera okora litangani ese gitabu ya Isaya yokora Isaya oro kuwobarene kwa Nyasaye oro kuwa mangana manene oro kuwa malaika oro bagotera bakomo manene kukuririga ngo keke gatano ari mona gatana kabiri ngano malaika uria baria baruje ngoyo mubwa malaika baria agacha ndirikara gankuna suru memerwane. Yes. Akamatebona ibibyo wakoriki kwabi namanya bibi Nyasaye korangeria lakini tangani atara gutuma ago kwabire bibi byao ogo sibi no buye bwao lakini goikoitabe ngonsibiri onjenire bono ntumbire abo gikokoro gwanje kwane abantu nabange Nyasaye tumbire nande bakwamire no manene tiba bakorera buna Isaya arete ngo inchino muntu mobe mbwate bikoba bitari ebikoba byane go bire biebubi ekaro monte kanyira ikire kerenge keiga tagoika naidara ambire no manene igagusibwa ochenwa baigukobwa no ikumura aigintu kiria gukikokora bona somo Nyasaye okuruku Isaya no moiko Nyasaye uri komora agakora
nebirengereri bya Isaya amo n'abasumba ba Nyasaye buna babo Paulo barengo abantu bakuruka buna babo Abraham nokuragira abantu asenkeri ya iguru kuboro kingantu n'abaeti yes n'abataya ya sense n'abageni tuli Vaivere ni komine ebe kumukeke komina gatatu wika komine bitaka kama kero kinta toga some so bwenge kigima umulisi inaonte ke tukulire yes omusumbu yo Paulo ama n'abantu bonse omusumbu yo Abraham ama n'abantu bonse bu kwigina ugwicyanda kwabo no komenya kwabo winjira yo kwigina no kurigia asenkeri iguru yotabye beberania ikomine ebe kumukeke komina gatatu wika 16 Biblia goteba aba bonsi bagakwa bale no kwigina bataranyora ayabarariretigwe barieretwe eira korende bakayarora korware nako yakwania bakaorokia nga nigo bare abamenyi n'abaeti asense naki abagukwana amangana bunayo ngorokia bare maiso marore nga ngorigia bare ense yabo abanyene onye barabwo bainyorete ense eria ase barwete anga mbanyorete libaga koirana aroro korende bono mbaganetie ense ere engiye kubwa engencho yae ense ya igoro asa iyo Nyasaye takororo bosoku kurukwa Nyasaye obo ekiagera obaroiseirie umuchi Amen. Bono asokurangiri gwitu na Abraham arangeretigwe na abasomba bae bali bonse babeire bukwigena yes igo tokomenya asenjera yo kwigena tomanya nga sense ye nabaeti tole nabataya abaeti tole na nabageni ntobwate nkombane natoroseiri yes ntobwate umukisto gukia toragira abantu asumucyurie no manene tagusugote kuturuka abana baye asokoranira gwitu Moeripi Nyasaye kera guturangeria yes na intutogo itaberana igatagite abantu bakwerwa negintu kende abantu bari willing and humble asemeremo yaye onye ntokwerwa asinchire manyanga muri kyale batabanga jona gabugete keratumwa ngakore meremere ne rogera yakore gende yakorekana lakini ningo yakore temeremere no manene it is God ayego gutumwa na Nyasaye igento gyokata gite kurwa sole no guitabirana ebinde byonse bigochi gokorekana no wonjura abande ngo nonekero ko ndo burandia Nyasaye gokora gento gie pero wonjura eyande mutigere amanene monena kore nsemo yaye Bienvenido na umenya kundi watching live kuri gisemo cha Nyamataro gotabe happy Sabbath tu sande sana Amaegerio lesson otaba ogotero komo tutangalia angalio Naomi chinga kichenchi goika Paul Moragwa kuri gisemo cha mashari go masabas kuri gotambia mona singa cha Amaegerio lesson emambia bono akobole ine ni never yabona iga nerei morisi ni neve ya kuruku yabo ni mechi yituruchi yo sia sense aso bwibi bugutuka aso gusasi mimi gwikane gutuka aso butomani butangaine yes aso gwita na koroko nene asenda mwamwiro uburiri buri ne chinguru imichi yonsi yense ya matukaya rero na bigwikaine ne bibiri yakare na okonyanga all sorts of crime obo bebwa kirengenje no buri igibwe kaniri ndeba ya matukaya nagiye ko yaranga na asa matuku yo mwaerio abantu bagukomenya simichi yemera no bokongu boroba no mono onye mbono muruja yagenderete na yagenderete bo na oburiri buri na obutomani number 1 buri kirege nteke bena okegotuka igemichi yo siemene yense igibwe kaniri amangana abeta sini neva ni neva omochio Sodom omochio Gomora yes omochio Babel igebwate chimbu chibwikaine nechi chiatambo keire michi ya amatukayo mai Bienvenido kigima kirandi Dennis watching live kuri gisemo cha Nakuru City agotana wale na Linet Monte na maturity Jared Sheira Kemunto akobole liboliria inga ine no nyara ko bagokorangerirwa no monene erinde nayo nyara ko bagochora soguchi
Mulisi maite oliga gitomo ligererio mutangania boli neva nereye bona kagitaka ko tarasi tara kora we nte kamande emechi no anyisa ligiti na ninya sai na bwata abantu ba lagiye kogera achite kwabira abantu banire bekaramba ari ngo muikunya sa urukunya gotebi ngabaminta ya no nyara na mabe nemechi yonsi bunero abantu banya sai mbaro bia bana kigima ubukoreri ni neba twarore jona kurangaliwere bubange sabari ayaho yandanga ndiro kurangalirwa uchigokorera ubukoreri bataba maria tigatutia ndumekeke ndiro ko enda asumanyete ngakyo uchiko akana alright Nemanye diusi mwangi gu. Kambi eyo yakwere neje tindi kogenda. Yo yine kanisa inga kia. Nenke eyitingochi. Yes. Eingochi ne ya Maxwell. Yes. Ale ni maitenga ko garamia bale transport yane. Oborarombi yako. Oborarombi yabole. Ndagere me. Ndagera bine. Wana na bokoranga saa zingine nande na bokurangeri kwa tikatutumeke mechiaria. Matanga ko bale. Yes. Asi kwaga ni irio randi abantu bonjoke. Kwaga nda asa abantu bale push. Watiga chifamiri chinge ega ko garari ara na bokoraki. Na bokoro. So sometimes ndi totorange iria so bokoreria se no na stole lakini tuatiga ko bokora tuara kind of nga aria ariga tuaba una yona. Yes. Tuarigeria aria tindi gochiaria asengo chiniga. Because sometimes we also go. Ekia morisia kwana. Yonkurwa se area yabanta batakapi. Na inde sabaskuri ya chakirwa wose kanisa ya chakirwa yabataka. Yonkuri nanga ende puse. Omuntu wake sabu ngaga insa konyo emichando. Anko ende se kanisa area nene kinda nyoro bokungu no barankonyo. Ono yenere yugo tamoko. Nyasaye sa kurangiri ebe n'umuntu oyo munjo gusemba bire otigere imichando yake wocha nakubugiriri. Piemono sana Beatrice Kiondi ekege sale watching live kujisa mchavali akedi Nairobi. Happy Sabbath liburia akubolenga nigo ere akongu asemwanya bantu kwenyorera chingoro chiria chikonyara koba chigonjoka kagetenengana elia ya comment ya begetetu elia ya Yona nigera akonkwenyorera chingoro chigo chigonjoka taya yo gonjora Egetabu kia gukora isane kumgo kemerongeto tenekemo. Yes. Tenge karo Krista kwete. Yasai kamo bokia muikaransi akamuimukirira iguru akamuikaransi soko boko kwe wokobe wokuryo. Elinda ruo gonjoka no kwaberu kwebe kuchia sabantu ba Israel. Israel nabantu bakurukwa bukwegema. Igo taimwanya abantu okonyora. Yesu okonyora egasi yao naye. Ekendo Yohana isane ikomna isane mekumgo kia gatana gatatu ngano muikaga akire na orokereria abantu iguru yebibi ekara ko borokerene nero ko ba ugunjuka amen yemono kegima Teresa Mbogo. Happy Sabbath kurujinsa mocha Saudi hapo tabano wale ya Amaegerio lesson. Asante sana Sospita Mkogoti mwalimu Kurunyaramba Nyamira. Happy Sabbath emambia ya bono nazidi kubarikiwa sana na Amaegerio lesson esengo jechinga kine birabarisia achi comment ne chinga chirichiko tabanga no baga ntoko bakubwatia na kwene kibanyira kwa useni wa ime ya muro timatinga na wewe mwali kegima umulisi asenjo yike ekero twarangeriwe asobokorerie manjo muligereria TV tigana intwe tobange tago tware bitamire binge bari metago tamira bakanga mete nanyore toyo monda banga mete nanyore te yanga yane timbu ati yanga ngiyana rekobeka lakini tachirite wo bitamiro ne binge tokurwe karo tokorangeriwa na intwe to the service ndokende gya kabire ndire toko kore mirimo ya Nyasaye twabugani toko yakora ndu tuli gukora mirimo ya Nyasaye indwe tuli bibekero we are vessels chigotumeka tuikera abantu nige ndokende gya gatatu itu yakege kuba asi biribiko koreka gwetera ase mirimo eri twakora to Nyasaye ndokege obonene nande kero Nyasaye akoriro wanja kwaye una akorete abanineva balia titorora
tetong'ea korora bobe na Nyasaye nande tong'ea gotamakuru asare tiga tutenene asukumo akere Nyasaye mbiya mono ugwanja kwaye gwakoreka Piamano kegima mulisia narokwana Nyasaye yoturangiri tabwati chimbebe mwanya bantu nabwati chimbebe oyo noyo bwigasa kukiane oyo noyo bwi dini yane oyo noyo ale umugisangiona asokonyora tore ng'aneti ama nebi oyo no mutaka oyo no munda Nyasaye wabonsi abanene nabake ebinchi kanisa chionsi abamumanyite nabato manyiti obutumu bwarure siringana lyaye oikira abantu bonsi gekoiro tuguchia le abantu bonsi. Amina sana Kunga Junior agoteba Ndizi TV brother Amisi alongside men of God. This is Fred Shabik 001 kuruchise mochiria Chiakawa Barracks agoteba no ale amona abamwa abakolimbere mu bamwa bokwenekia ngambage ntoko bakobeka obulendi bagotanga baseniwe sana na Amaegerio lesson emambie ya bono tigatogenda ko batoko kongia aso kwegena. God bless you all there the studio. I salute familia yako teba ko yekwania omwanchio ye happiness daktari na bajunia baye Naomi amona Samuel bagotoka chinsema chenyanchwa agoteba mutwale sabato enki yampia mono kegima singa chinga kinebiro ninde no gosemera naye kwanyara koba ogochutia biratatu yaranyara koba gosira nabo igogwetanga amone bitamero ebiratokoro gati yabo obukendu oboboro asemambi yabono tonyara koba gwikirana asobokoreri wekanisa muri sinde to siekera mono gosabekera to gukora unyora sabana baito ba afomfo abagenda tuko bakwiriganya ogochaka mate muri tuko huri Jumatatu to sabe ya saita tanenda semambiye tuachira suri na abana bawo abareu kurinde kwarangiri guchia sumugundu bwo bokoreri tuigeire asabareu bwitu na mwanya bantu twakuburi wetera se oborai bwo moikoma chenu bika mangana ya gwechinkoro chitu egarto kuimukiriri gorase bintu byonsi toinyoira abarwoire bari chinyakitari ne chinka tobikira sama bokao toinyoira abana baitu bakorira amatemwa agochikomaki gwaye bwikotire nara makigwe toinyoira na bari bago bagendete bagochikokora amatemwa chakira Jumatatu kogenda tobikira sama bokao tokoriri bikone toinyoira nse itu ya Kenya na kuibika suri toko kuburi kora njokorega konekia ekena ne chisegi chiribu na oro Middle East ayore tu muiko west chinkore chia bantu elinde barubiye bwao no bwanjeni bwao chisegi chisire chia bazomba baeri bagarige eri okorandiringana lyao neryo twariganie oruti bwao bwirania sobwango bono litukeri na ndaya tuguchikokora yatigarite muiko atura sonsi toikere kene kerike gotuikiguru no kugusaba gwitu gwetera asiriete ya Kristo somotoria. Amen. Biemano kigima abalisia soko enekia manyara kwa mogo ikirana nonye magega yembura guturimambia no gwetoma na kwenekia na indi nga bitambo kerombiyo gose bitamiro binde nga munyara kwa mogo ikirana ase studio kimukwira na sobo kole nya saba konye na umwancho murigere mbia mana senjo kweneke no genza ko gusanga mon 9 ngura nanda sentunda ya gatatu asto konyara koba togo soense moyo gosasima gweterase amatera ichikwa ya cheito anene kratorwa somo timokomoke ningendre ko bagingo sanga amona imitandao ya itono ere wazi toma ogotera kwari kuunga aimambia bono ngangonyara ko gusira kemoika ekera togenda takoba tugusasima ime Obwansu Bw'Esabato. Amen. Ndizi TV Obwansu Gusii. Esukuru y'okwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 echuchire PSV Uburundi bw'echi matatu cha 14 sita. D2 PSV Uburundi bw'echi bus. CE heavy trucks. F PWD cy'abantu bali n'oburema. Bwigomba bwete short courses cha BCD na B executive. Ubuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Nyabeta kera ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika ime yomuchukisi mkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka Buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nebuku bakirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano nemo inye isano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Bw'Era ya rumba Bwana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapambala tupatie kachumbari
rumba nostalgia nege ntoko igugego apaka the bone marrow yes to the DNA, you know. Kere Jumamosi chinsa isano nibere nenusu chamo baso goika chinsa ikomi chamaroba na papa siko the bad Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV. Obwansu. Gusii. Kuna vikwazo vingi njiani vyanisonga, sirudi nyuma. Nitachuchumilia uzima wa mbingu, mwisho tajira nisubiri. Ushindi twapata kwa jina la Yesu, tusiogope. Ushindi twapata kwa jina la Yesu, tusiogope. Japo kuna vikwazo vingi njiani vyanisonga, sirudi nyuma. Nitachuchumilia uzima wa mbingu, mwisho tajira nisubiri. Ushindi twapata kwa jina la Yesu, tusiogope. Ushindi twapata kwa jina la Yesu, tusiogope. Enyi wasafiri, amkeni sasa, msilale usingizi tena. Upeo wa macho yetu twaona mji mpya Yerusalemu. Tutakanyaga taratibu tukifika mji Yerusalemu, na shida zetu tulizopata zitakoma. Enyi wasafiri, amkeni sasa, msilale usingizi tena. Upeo wa macho yetu twaona mji mpya Yerusalemu. Tutakanyaga taratibu tukifika mji Yerusalemu, na shida zetu tulizopata zitakoma. Mawimbi, tufani, pepo, dhoruba zivume, vumilieni. Tuzidishe imani yetu kwake Yesu, kwake tusitoke, tusichoke kamwe. Lipi litatatiza tukiwa naye Yesu? Ondoa shaka. Lipi litatatiza tukiwa naye Yesu? Ondoa shaka. Japo mawimbi, tufani, pepo, dhoruba zivume, vumilieni. Tuzidishe imani yetu kwake Yesu, kwake tusitoke, tusichoke kamwe. Lipi litatatiza tukiwa naye Yesu? Ondoa shaka. Lipi litatatiza tukiwa naye Yesu? Ondoa shaka. Enyi wasafiri, amkeni sasa, msilale usingizi tena. Upeo wa macho yetu twaona mji mpya Yerusalemu. Tutakanyaga taratibu tukifika mji Yerusalemu, na shida zetu tulizopata zitakoma. Enyi wasafiri,